contingent number 7, Ibabaw Performing Arts. Pastilan kapulana, Lihok, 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 ayaw sige ugtulok. ay kakapoy, ako ang alawas, sige gamaoy. Kamotog tiil, poy, poy, tungod na bani sa di panglamoy. Bundag na, kaya ba? Unsa naman lawas maglaing permanente. Kuwang gas sa betamina, sama sa protina. Oban pa, kaon o isdang tilogon. Unsa? Leogon, hay bungol. Tilagon. Nailasan sa Cordoba, tara mga tuta. Isdang tilogon. Pwedeng daghana, Presko na masustansya pa. firma. Sir o Diara, ang tinogoni mong bakyawan. Hey! 10 kilo, 5 kilo, 10 kilo, di makahelo. Unsa paigi paabot, palitan na og hurot. Kanang bagsak, Cordoba is the puerteng daghana. Dili ka mahutang daghan ug kapilian. Isang tilogon, maoy laming kanon. Nindot sa lawas, sa sakit maluwas. Atilan og exercise, Unya masustansyan. pagkaon, pre-size. Tara na, magtuwa og sugba. Isdang tilogon kita. Mapa sa labaton. Ay sa Cordoba, isda pwedeng daghana. Langing tuwahon, langing sugbaon. Buno sa vitamina, sama sa protina ububan pa. Isdang tilugon kita, mapasalamaton. Pasigar bota ang ginagat, pasigar bota sa tanay. Magawit, magawit, magsayaw kita. Samtang nagsaulog ka sa pista, sa atong lungsod sa Cordoba. Subay sa naandan pang kultura. Magawit, magawit, magsayaw kita. Samtang nagsaulog ka sa pista, sa atong lungsod sa Cordoba. Subay sa naandan pang kultura. Dali na sa Cordoba, dali na magdinagat. Kapit nga mabililhon, mutya nga masidlakon, yuta nga malambuon, pagkaanindot nga baybayon, imong kadagaran, tuyang sa pagpanggang, imong kayutan, lantay sa pagmayao. Cordoba, lungsod nga malambuon, dali na ipasigar bota. Magdalik, magsayaw kita, samtang nagsaulog ka sa pista, sa atong lungsod sa Cordoba. Subay sa naandan ang kultura. Mag-awit, magdalik, magsayaw kita, samtang nagsaulog ka sa pista, sa atong lungsod sa Cordoba. Subay sa naandan ang kultura. Dali magdinagan na kita. Dagat, isa, pinapuri, katawan. Cordoba, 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 oh Cordoba.
Daghang salamat contingent number 7, Ibabaw Dancing Children. Then we'd like to say thank you to